Tsüngrem nem tenüngsang agüja, saka lenmang tenla kima lung tamak nung, Tsüngrem o tajung zülur, aser o tajung zülur, yangi azüngja lir, iba tenüngsang agütsüba asenok sarasadem agütsü. Ni yangi pari koba zülua lir, ajak narung ya mashia, ni asen ajak atema yamai züngler. On this day, on 27th December 2023, as Salulemang Baptist Church celebrates its centenary, the grand and grandchildren of late Mr. Lambasang, who was served as the first pastor, celebrate this auspicious day along with the believers by erecting this monolith, donated by grand and grandchildren of late and Mr. and Mrs. Lambasang, aser Senchang Kala. Tsüngrem tenüng asanger, aser iba atema asenok yimer ajaki, aser senteba lir ajaki, ner kibong nung tenüngsang agütsü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba. Temeshiba, temeshiba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü taochi agi Kibuba, ozü lima iba Salulemang, Khrista yimsü makadang, Oba amang tia nung liasü. Ajisaka Kibuba Tsüngrem, tsürabur Limbasangi pela süda, Oba timtem tushi trokong balala, nüngsen balala liaka, O Kibuba Tsüngrem, na saozü Tsüngrem, na saozü tiyanglur Tsüngrem, Yihova Tsüngremji na, anungji ozü Salulemang nung, Yisu yimsü agizüktsü ta tasüita Kibuba Tsüngrem, yimer rongnung noktakba tsürabur, onok tanü den mali. Ajisaka Kibuba Tsüngrem, pa nungi jakzükba semchirtem koi kati, pela süda obulai, Yisu Khrista yimsü agizükba tepela, iba tekülem kima, iba lung azünga yutsüdi, Tsüngrem ne nem tenüngsang agütsür ni ta sarasadema, Kibuba par kinungertemi, iba tekülem kima, koba azünga toktsür, Kibuba nem tenüngsang agütsür, shirnoki iba lung angur aser azünger, azüngba züngshir, Tsüngremi iba nung ajak moatsütsü. Tang nungi shir Kibuba Tsüngrem, iba lung zülu balala ajanga, aser ne o ajanga Kibuba Tsüngrem, tazüngertem ajak temoatsü ngua, Tsüngrem na ya tashi küm noklaka renteta, ozü yimra ni arogo ni ta, Salulemang nungra ni arogo ni ta Oba, ne nem tenüngsang agütsütsüsa, tanü tenüngsang agütsüba sarasadem, iba den Kibuba Tsüngrem, chirnur shirnoki Oba, tanü tashi, iba taochi nung Oba, ani aruba temoatsü tepela iba donation yimer nem agütsür, aser Kibuba ne dak amanger yangi süisü pungur ajaki azüngtsüsa, o tajung zülur, ne o zülur toktsür, nai parnok kibongtem, chirnurtem, semchisemnurtem tali moajang. Kibuba, anüngpeti nung ama nai parnok taküm rendakjang. Aser tajungtiba nung Kibuba, ne osang züngdaktsüba kinungertema par kibonga nai südakjang ta sarasademtsür. Ya tashi Kibuba Tsüngrem, nai onok nena nia arogo, ne nem tenüngsang agüja. Anünga aliba mapangtem ajunga ne nem dang tongtang adang tokja sarasademer Kibuba, nai mulungba madangsa. Amen. Tang ngura aotsü ta asüba iba timla nung asenoki amentsü. Kechiyong, Tsüngremi shia lir, nai mishir abangla ne nem agütsütsü, nai bushir abangla nai angutsü, ta Mati 7:7 nung shia lir. Anungji asenoki taküm küm iba noklang benjongmung amungba tenüng nung Tsüngrem dang nungi ne kechi mishir, temoatsü aser adak atem mishir, asenok taküm küm sensosanger ayaka arua lir, arogo balala nungi arua lir, aser metemsür kidanger ayaka arua lir. Anungji asenoka iba sentong nung atenba yabo temoatsü ka basa ngura aotsü ta asüba ibaji sarasadema amentsü ni ayongzüker. Tamasa laika yamai azüngner, kodang Egypt nunger anema Kibubai mapa tulu inyakbaji Israel nungeri angu, parnoki Kibuba tsübu, aser parnoki Kibuba aser pa tenzüker Mosa dang amang. Idangji Mosa aser Israel nüburtemi kibur dang ken tenlokja ashi, ni Kibuba dang ken atentsü kechiaser pai sentsüwangshia takok nguogo. Kibuba kü tashi aser kü ken pa tekümtet nguogo. Ta asenoki iba lai nungji meteter. Asenoki iba mapang nung külemi tamasa sarasadem ka akir dang iba tekülem tetushi tenzükner. Tsüngremi asenok meim nung, Tsüngremi asenok yari nung, tanü asenok ajak iba ki aser kima nung zükreba mena lir. Aser ibaji kechi agi ta süra bangla, Tsüngremi meimba ajanga dang ako. Tsüngremi meim ka asübo asenok tanü yagi noktaka melila. Nisung ayaka ibai anogo ya nguna liasü. Saka sa ayaka ali tulung nung yirmijanga lir ko. Yimertem, külem metemertem, ojala obula nungertem, ojala obula nungertem. Arungma, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. January 1 nüpdang asenoki yim yima yima ko. Iba noklang züng Jubilee mung temoatsü südakjang. Anema yujang ta asenoki ayimtena ko, ayimokja agütsü ko asenoki. Hao masü. Tsüngrem sa tajungba, Tsüngremi asenok meimba yong tanü asenok iba nung ya noktaker Tsüngrem tenüng asangar ko. Anungji arungma asenoki. Tanü iba ya anogo moatsü nung, aser iba mapang tashi moatsü nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja iba tekülem tetushi tenzüka külemi dang sarasadem agidi ne, külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem. Oba onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Ne taochi aser ne yimli bilem, onok ajak madak aliba atema Kibuba, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Kibuba onoki iba anogo atema, sarasadema ateba ama nai onok moatsüogo. Egypt nunger, Oba alar nung, Oba Israel purtem aliba mapang nung, nai Oba Mosa den jembir, nai Oba ne nüburtem anitetba ama Oba. Nai ozü iba salulem ayim küm noklang ka tashi. Nai aniogo ne Kibuba ne nem tenüngsang agütsür ne. Ne siatia mapatem onoki jungkaya tokdakja metetdaktsür ne Kibuba. Ne nem tenüngsang agütsür ne iba anogo Oba. Ayakati sarasadema atako saka ayakati motongteta ne iba noklang züng Jubilee mung amungtsü. Saka sa Kibuba nai onok kanga dang meim nung tanü onok yagi külemi longjemer Kibuba ne nem tenüngsang agütsütettsüsa nai onok nem arishi anogo anema yutsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Maneni Kibuba tang nungi tenzüka onok iba tekülem tetushi agidang onoki ne Tanela Temeshi jazüker na onok tenatentsü aser onok temoatsü angutsü. Onok mapang ajak ne kenüng yutsür Kibuba nai kod onok yamaji dang sang. Amen. Asenoki külemi tenüngsang agüja dang ken züngdangba 34 tendi, ken züngdangba 34, English nung alitsü, Joyful, joyful, we adore thee. Joyful, joyful, we adore thee. Hymn number 34. 34. Asenoki osang tajung ken kaket lir, 404, Na Koda Tulu. Tsüngrem sa tuluba, Tsüngrem temeim lir bangla asenok ashiba ama agi melila. Na aser ni ya Tsüngremi kanga dang meimer, Tsüngrem sa tulutibaji asenoki tenshitsüji kanga dang tongtibang lir. Kechiyong asenok nisunger sünung, asenok nisungertemi Tsüngremi aiben asenoki pa tenüngsang mutu, tenüngsang magütsür. Asenok sasa asenoki akokba to asenoki ya ni akoker ta aser asenok iba nungdo dang alir shi. Kibuba, nai ni meimba atema nenem tenüngsang agütsür ni, Kibur na sa tuluba ni, na sa tulutiba Tsüngrema ni ta asüba to asenoki magütsür ko. Saka asen tashi nung dang asenoki ajemdaker lir, asenoki asenok taküm lia aor. Iba yongji asenok taküm nung aiben Tsüngrem asenok dak matener. Na aser kü dak kodang Tsüngrem lidi, nai mapang aben, mapang ajunga nung nai Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü ko. Aser Tsüngremji tamasa number one. Tamaba nung yutsütsü, tamaba nung ajungkoda yutsütsü. Aser na sa tulutiba ta Tsüngrem dang asenoki ashitsü ko. Anungji asenoki iba ken ya asünunga sarasadema, tendi Na Koda Tulu, How Great Thou Art. atema sayutetba mangpu terengi tua takok benjongmong punga pelateba lia aru. Iba mapang nung par yimkong nung alir ajak jatiba senteper takok den kona naroküm den tentepa takok benjongmongji punga aru. Yamaji küm aika sia aodang asen limai Tsüngremer taochi osang tajungji missionarytemi bener aru. Iba mapang nung jagi tenzüka asen Naga nungertemji liba liru aser taküm yimya ajak melenshia to aser tiangnur Yihova Tsüngremji tanela nung atangji nung külemtsü tenzük. Parnoki tekolak bushiba yimsü nungi Yisu Khrista külemtsü tenzük. Parnoki parnok aliba taküm yimyatem melenshia, iba Yisu Khrista yimsüji tesem ajak nung orokni ama ayimsanga terokshia aoba ajanga, tanü asen taküm ya tashi kongtetogo. Khristan taküm kaji kong külemi tanela nung ka küma longjemer külemer, tanü iba benjongmong ya oda tetezü makai amungba Noklangzüng benjongmong ka masü. Saka asen tsürabur mapang nungi tanü tashi temenen madak takok anguba küm Noklangzüngmong. Tsüngrem tenüngsanga pa nem kodang nüngsang sentsüwangshi tetushi agüja modi. Asenoki Tsüngremer temeim aser pa taochi mamatokdi, pai asenok asoshi tesüngmangtsü mapatem tulu inyakogo. Külemi longjemer pa nem tenüngsang agüja ranglok tasen nung sarasadema modi, pa leniba tashi mishia asen mulung ajak bendanga agüja külemi longjemer iba Noklangzüng benjongmong ya pelateba sarasadema modi ta ayongzüker. Medemsangeri yima kümba. Kümerali salu lenmang. Tamang tia nung nemzü alidang, mejensanger putu yimsüsüba tensa. Changtong ya arogo nungi, pulung noki anir, Tsüngrem temeim osang limbasang nem yaloktsü. Alima ajaki pelateba ya Jubilee benjongmong, Tsüngrem tenüngsangaba tushiang. Pa tesüngmangtsü temeim indaktsüang, tenüngsang nung, ranglok tasen nung modi. Mera taket riyongsanger putu nung, Noklangzüng benjongmong amunger. Tsüngrem sentsüwangshidakjang, pa tenüng ulutsüdi, temeshi nung kuli südi. Changtong ya arogo nungi, pulung noki anir, Praise the Lord. Tsüngrem tenüng kanga dang asanger, tamasa nung asenok den ni temeshi laishiba ka yamai azünger. O Kibuba sangang kin ajaki, nisung ajaki pa ima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim imnibilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatemaka alir, nenoki Kibuba sangang. Tsüngrembo tanela, aser shiri pa külemdir tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Platinum Jubilee anguba mapang, pungmang ka ama südaktsü. Saka tanü iba centenary mung küm 100 ajungba senden nung, shilem agitsüsa iba maongka ngutetba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang kanga dang agütsür. Kü dak tajung kecha meliaka, sentong yanglurtemi kü tenüng amshiba asoshi, kanga dang pelar ni ta Tsüngrem tenüngsanga, ano maneni pelar ni ta shisema noktaker. Yangi teti dang aküm agüja aliba Salulemang Baptist Arogo nung tang tinakdak sanüker, toklanga tenzükertem, ministry balala nung tenzükertem, tao nung tongti ojember Reverend C. Alem. Ano iba denji külemi, ABAM nung agi Women Secretary lai anir külen, tesem balala nung agi aruba, ana aser talang nung agi koika arogo. Yimti nung aliba Salulemang Baptist Arogo nung aliba Village Council Chairman alir külen, yimsüsür tajungtem, ano iba denji külemi, tao nung, sentong nung shilem agitsü asoshi, tenüng alakteta inoktsüba purtem. Küm 100 tashi Salulemang Baptist Arogo nung, timtem jini nüng dang arema toklanga tenzüka aruba lenirtem koika tao nung arua tensema lir, nenok tanga kanga dang pelar ni ta asüba ibaji shisemer. Asenok ajak külemi longjemer külen tao nung iba sentong agiba ajanga, tanela nung Kibuba ajungketsütsü, aser alima shi nung asenok temoatsü tulu anguba sentong ka asütsü. Asenok ajaki sarasadema mendeni ta asüba ibaji ayongzüker. I, on behalf of Salulemang Baptist Church, bring warm greetings and joyful Jubilee greetings to all our distinguished invitees and guests present here this evening, as well as those who are attending online. We truly acknowledge your presence here in our midst to celebrate this Jubilee together. May our Almighty God bless us all, each and every individual. And I also like to request all of you to kindly bear with us. Most of our worship service will be conducted in our own dialect. But it is our belief that the divine Holy Spirit presence in our midst will be our communicator. Asenok ajak külemi longjemer tao nung, iba sentong nung atenba ya Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Tao nung tekülem aser tetushi anirtem dang kanga dang pelar, sentong lapoktsür Salulemang kakashir telongjemtem dang kanga dang pelar. Hallelujah, Salulemang Fellowship, Mokokchung, nenok ajak dang kanga dang pelar, nenok sempet tajung asoshi Tsüngremi maneni moajangma. Asenoki iba sentong ya agia maodang lokti sarasadem ka külemi akiner. Aser iba lokti sarasademji kechi ta süra bangla, asenok omen nungbo tenüngsang nung ranglok tasen ta agüja lir. Tenüngsang nung ranglok tasen ta agüja lir. Saka iba omen nungjagi ajemdaker akiyonga aotsü. Saka tao nungi asenok dang langkaka sarasadem akiner. Aser iba sarasademji kechi ta süra bangla, Jubilee ya na asoshia, asen ner kibong asoshia kechi. Ni asoshibo iba Jubilee mung ya tatok agütsüba Jubilee. Asenoki iba noklang chiyungmung Jubilee ya munger külen, tatok magütsüteti asenoki iba Jubilee ya mungra bangla, asenok Tsüngrem nungi temoatsü magitsü. Anungji asen yimertem, asenok ajak külemi longjemer külen sarasadem ola ka Kibuba dang yoktsü, aser iba sarasadem olaji, Kibuba iba küm noklang chiyungmung Jubilee sülen ya, kü taküm aser ozü kibong nunga kechi temoatsü yutsü lir. Kechi koma ka yutsü lir, Tsüngrem. Nai onok nem iba taochi ya sayuang ni ta Tsüngrem dang asenoki sarasademtsü. Tatok magütsütetba mulung sentsü bener lira bangla, tatok agütsütsü asoshi asenoki Kibuba dang tao nung sarasademtsü. Ni yasünga kanga dang sarasadema, yimti nübur asoshi kanga dang sarasademogo. Iba Jubilee mung sülen ya ozü yimertem kechi, kechi temoatsü agitsü ta asübaji ni kanga dang sarasademogo. Yamaji asenok amangbapur ajaki iba sarasadem olaji yokdaktsüner. Tao nung asenok ajak külemi longjemer külen, nokdaktsü, pei amenba tesem nung agi nokdaker külen, taküm kanga Kibuba dang asenoki sarasademtsü. Aser iba sarasadem olaji, kü takümi ozü kibongi tatok magütsütepa kar lira, iba Jubilee mong nung tatok agütsütsü taoji agüjang. Iba Jubilee sülen, ozü salem lenmang arogo nung temoatsü kechi yutsü lir, onok kibongtem taküm nung kechi yutsü lir, iba sarasadem aginer. Anungji asenok ajak külemi nokdaker külen, Tsüngrem dang temoatsü mishia asenoki sarasademtsü ta südi, nokdaktsü asenok ajak. Külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah Yisu. Ne temeim taoji asoshi nenem tenüngsang aser tetushi kanga dang agütsür. Oba Tsüngrem, ne temeim taoji ajanga Centenary mong amongtsüsa Tsüngremi iba maongka tulu agütsüba atema Yisu kanga dang pelar aser nenem tenüngsang aser tetushi kanga dang agütsür. Oba Tsüngrem, ozü kibongi aser kü takümi, ozü arogoi, tatok magütsütepa, sübutsü kar dang asübuter lira bangla, Yisu, onoki tatok agütsütsü asoshi, nai onok nem tashi agüjangma. Ne temeim ne taoji agi onok taküm semdangtsü, yaritsü asoshi Tsüngrem dang taoji mishir. Oba iba Jubilee sülen ya, ozü arogo nung Tsüngremi temoatsü agüjang. Kecha kibongtem nung Tsüngremi temoatsü agütsütsü. Tsüngremi agütsüba temoatsü nung ozü yimti, nüburtem ajungkettsü asoshi Tsüngrem dang sarasademer. Oba nai iba temoatsü ya agüjangma no. Tashi tawar aika adokdaktsütsü. O, laishirtem aika adokdaktsütsü. Tsüngrem metetertem aika adokdaktsütsü. Alimai metetba nisungtem aika adokdaktsütsü. Tsüngremi ozü yimti nüburtem asoshi iba temoatsü meküpzüka yokangma. Tao nung nai tenzükriba sünung agidang, tanela nung agitettsü Tsüngremi, onok semdang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Amentsü. Asenok ajak ket nung sentong ali asünungji, mapang kümzüktsü asoshi ni iba sentong ya zünga mashir, saka asenok iba sentong ya akiyonga aodang, ka nungi ka akiyonga aodang asenok temoatsü angutsü. Anungji ano maneni dang sentong agitsüburtem asoshi sarasadema asenoki mendi. Iba sentong asenoki tenzüka, program nung agüja aliba ama, Tsüngrem dang sentsüwangshi, Centenary ken kaket number 6 nung agüja lir, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Asenok ajak külemi noktaker külen iba ken ya atentsü. Sentong nung agüja aliba ama, lai zünga sarasademtsü Watsü Moalemla, VTBC Supervisor, ABAM, ex-Associate Pastor Women, Salemang Baptist Arogo, tang mapang agütsür. Yangi aküm tulu agüja aliba tao nung tongtio jembir Reverend C. Alem, Jubilee Convener anir committee members tem ajak, arogo nung sanüker anir toklanga tenzükertem, aser sentepa aliba Sentinel nung amongtsü asoshi tulu tilana kui nüngka aita lir. Tamasa nenok ajak dangi Khrista temeim salem, aser Sentinel salem liasü ozü kibong ajanga aser Impur Baptist ajanga bener arur. Tao nung iba ama sentong tulu nung, kü nem iba ama yimli tulu agütsüba asoshi, mezüngbuba sentong yanglur dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger, Isaiah tapu 12 tukong 4, 5 aser 6 ji yamai azünger. Aser iba anogo nung nenoki ashitsü, Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa tenüng nung jang, kin rongnung pai inyakbatem metetdakjang, pa tenüng ajungketa lir ta sangdongang. Kibuba dang ken tenang, kechiyong pai sentsüwangshia inyakogo. Iba ya alima ajak nung metetdakjang. Ola tulu adokang aser ayimtenang, nenok Zion nung alirtem, kechiyong Israel temeshisang, nenok rongnung tulu lir. Pa o angashirtem ajak maneni moajang, sarasademdi. Yashi tanü asüng teti dang kasa aliba, ozü tianglur tamaren kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem. Onoki ne tenüng ajungketer, aser na temalen tushir kechiyong, Kibuba Yisu nai iba Salelomang Baptist Arogo küm 100 tashi ani aruba asoshi Kibuba Yisu onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O takoksang Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeshi arogo Kibuba Yisu, küm 100 tashi liyonga arudang, ne temoatsü nung tanü iba jenjang tashi toktsüba angudang, O tianglur Tsüngrem nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Otsüla obula nungertemi Kibuba tesangwa tilaka jangdong ya nungi bena aruagi, iba Salelomang nem Kibuba Yisu inoktsü, aser iba tesangwa tulu yalokja Kibuba Yisu tanü amangba purtem nütsüng jenti rena angudang, O hallelujah Yisu Kibuba ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O tianglur Tsüngrem tanü Salelomang yimtiba nüburtem rongnungi tashi tawar, tulur takar temeteter jenti dang nai adokdaktsüogo. Kibuba Yisu lanurtema nai tazünger jenti dang adokdaktsüogo. Kaketshirtema nai aika dang adokdaktsüogo nü shitetertem. Kibuba item temoatsü nem züngdanga tao nung onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem na tenük tulu saker iba yimti dak nai saklokogo ni ta Kibuba Yisu onoki kanga dang pelar aser tenüngsang tetushi tulu agütsür. O tianglur Tsüngrem nai moatsüba iba yimti nung agi tanü nüburi metettsüsa jentibur adokogo ya asoshi Oba ne dang kanga dang pelar ni, Kibuba Yisu. Tanü iba küm 100 ajungdang, ano ne chirtemi, ano tali Kibuba saksalemshitsü. Kibuba Yisu ano ne dak tali azüitsü, Kibuba Yisu. Na asoshi aliba ano taküm kibongtem asütsü ano nai maneni moajang mano ta sarasademer. O Kibuba Yisu, kechi koda nai len ani iba kasa tashi nung ano küm 100 ser ta Kibuba Yisu jaja yonga aodang, nai moatsüba yimti nüburtem ajunga ano maneni moajangma. Tanü yangi Kibuba Yisu arishir aika dang lir, ya asoshia Kibuba Yisu ne dang kanga dang pelar aser tenüngsang tetushi tulu agütsür. O takoksang Kibuba taküm Tsüngrem nai iba yimti dang ajungba, nai meimba asoshi Kibuba Yisu ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem onoki iba küm 100 sentong asoshi mapang talangka nungi sarasadema renema ataba, asangsang nung nai tao nung nungi Kibuba Yisu iba sentong katettsüsa nai moatsüogo. Yimti nung tasüba melidaktsüba asoshi hallelujah Yisu ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Kibuba Yisu, tanü tashi, tang tashi nung osang tamajung kecha melir nai ani arudaki. O Kibuba Yisu, tao nung nungi tezüka asüng, sentong ana nunga lir, nem sentong ajakji Kibuba Yisu tebur junga medembang tashi. Temenen teraksatsüba tanela kar dang alir aki na tokjang manu ta sarasademer. Tao nung yangi nai moatsüba ne chirtem. Tenüng teta Kibuba sentong lenir nungi tezüker. Shirnoki sa sarasadema shilemba balala agitsü asoshi renemer arua lir. Kibuba Yisu nai tematiba nung ajungketang aser yangi arua ki Kibuba Yisu parnoki shilem balala akiba ajanga onok sentepa pur nem ajunga tanela nung temoatsü aor ngur aotsü Kibuba Yisu nai semdang angaser nai maneni moajang ta sarasademer. Shibai Tsüngrem o tulu benarutsüba lir, iba Tsüngrem o tulu ajanga onok ne tanela nung mushia temoatsü angutsü nai maneni moajang. Ken atenba ajanga, ne wazüngba ajanga, ne o tapu balala jembiba ajanga, item otem ajak nungi onok Kibuba temoatsü ngur iba kidang nungi senshitettsüsa nai onok moajang ta sarasademer. Tanü onoki küm 100 ajungba benjong amunger iba ya onok alishi nung amungba benjong ka dang masütsü akok saka tanela nung mushia Kibuba Yisu benjong onoki ngutetba mapang ka asütsü asoshi nisung shia nai temulung jang renemdakjang aser nai maneni moajang. Kibuba Yisu iba tekülem tezüker matem tashi na onok den tenang aser nai moajang manu ta sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanabuba sentong dang jagi arudi, metet pela aser pela agizükba, Sapang Wapang Longkümer, Pastor Salemang Baptist Arogo, tang mapang agütsür. Yangi tetidang akümtsübua aliba sentong lenir, asenok den tongtio jembir Reverend C. Alemi anir, Khrista taochi agi alangzükba amangba pur. Koika sentepa lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi, Salolimang Baptist Arogo Khrista yimsü agizüka amanga arur küm 100 ajungba centenary tepela salem abener. Küm aika tejaklen, pongmang ka ama, centenary nükla yur, tanela nung aser shinung bilemsüta, Tsüngrem dang arishi, leniba, temoatsü meshia, sarasadema ataba. Tanü Tsüngremi asangsang nung, yimti nung, lendong, timtem, tenokdangba, osang tamajung kecha meli. Asenok ajak anema lia, taküm tajung nung, pelateba, Tsüngremer temoatsü kechisa renemja lir, itemji muru murua, mishizüka mungtettsü, Tsüngremi iba maongka moatsü nung arungma, tamasa Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Salolimang Baptist Arogo, Khrista yimsü agizüka amanger, küm 100 tashi, Tsüngremer tesümangtsü sayatia nung len ania aruba ajak ka ken, ka ken ta bilemteta, pa nem tenüngsang agüja, aser ano ranglok tasen nung arua aliba semchi semnur tashi liaotsü, temoatsü, aser mangdang tasen meshia amungba centenary mung nung atentsü asoshi, Tsüngremi kangasa sakloka temeim agi meimba Salolimang senso sangari anir. Ana aser talang nungi anak abangtem arogoi kangasa pelashishia jaokba delegates tem aser tembar tajungtem, nenok ajak Salolimang Baptist Arogo küm noklang ka ajungba centenary mung nung pelateba amungtsü asoshi pela shisa agizüker. Nenok ajak pei arogo lokti kecha kibong mapa jenti dang lia, mazüngi liaka, nenok mapang, nübu, rongsen, sarasadem tenla, tanü ozü yimti nung arua iba benjong mung nung tentettsüsa, nenoki onok nem maongka agütsü nung kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüngsang agütsür. It gives me immense pleasure to welcome you all on behalf of Salulimang Baptist Church as we celebrate 100 years of Christianity. I especially would like to welcome my beloved Salulimang in-laws, all the delegates from different churches, and my dear well-wishers from nook and corner. We are truly honored by your presence today, and we are thrilled to have you share this momentous occasion with us. As we all know that all the program will be conducted in our own dialect, but I know for sure that God will help us to understand and will have a blessed time together. Salulimang yimertem, asen yimertem, ya asangsang na ta bilemer. Salulimang yimti tua yamai akümtsü ka asüna ta bilemer. Ya asangsang, Salulimang yimtsüng tuna ta, asen yimti melenshiba, asen yimti nüburtem adenshiba angudang, Tsüngrem tenüng sanga, tanü iba kechi jembitsü ta onoktem benendang nibo memeteti nüktsü alua kü kecha jiba liasü. Tsüngrem ya Salulimang nung odang yamai meimtsüsa ani anir, onoki kechi tajung inyaka ali ta Tsüngrem tenüng sanga, aser ano Tsüngrem danga aksüta iba nüktsü yima pelaba mapang ka agia liasü. Küm 200 ta tejaklen, Bethlehem yim nung Yisu Khrista kümtetdakba asüdanga, iba ama tanela benjong mung lir alitsü südi ta amanger. Salulimang yimtsüngji Jerusalem ama, Salulimang yimtsüngji Bethlehem a ta aikati kulia agütsüba asenok tenerongi angashiogo. Asen yimertem, iba Bethlehem, iba Jerusalem to tanü asangsang nung asenok naka kingua jungkai adokogo. Anungji ni ani arungma, asen yimertem, aji malushitsü mapang tongogo. Tatok agütsüteba longjemtsü mapang tongogo. Tenük merem indokti, asüküm mezümeküm indokti, tila kümshiti, tanela nung yanglushiti, aser Tsüngremer temoatsü agizükba benjong mung ka südi ta amanger. Asenoki tanela nung sarasadema iba benjong mung mungurabang, iba centenary sülen Salulimang yimtsüngji balaka kümtsü akodi. Yamaji asenoki shi nung mungurabang, adak adamdang bendenloktsü. Anungji, iba centenary mung ya, Salulimang nungertem ajak asoshi, Tsüngremi koba temoatsü nemtsü lir, item ajakji meshizüka mungtetba centenary mung asütsü. Koi ka seneba lir, asenok shinga teka tazüng maotsü. Anungji, Tsüngremer temoatsü agizüktsü sarasadema yongya mendi ta ni ayongzüker. Asenok sentong asem agitsü, taonung asüngnep aser asüng aonung agiaotsü. Anungji, kaken sentepshi asenoki iba metetpelaba mapang ya agitsü. Aikati shinoksa arua lir. Koi ka aru, koba arogo, koba lokti nungi aru, jangjana litsü. Anungji dang mapang waka, ni minute 5 agia, asenok iba metetpelaba mapang ya aginer. Anungji shinoksa arua lir, ni tenüng azüngdang nenok yak yak ta noktaker, telok dang nenok tejak sayutsü, ni mepishia asüngdanger. Mezüngbuba nung Changlang Baptist Arogo, Changlang Baptist Church, amentsü junger, Wadiyim Baptist Arogo, kanga dang pelar, Chubayimküm Baptist Arogo, kanga dang pelar, Mekuli Baptist Arogo, Longchang Baptist Arogo, kanga dang pelar, Longsa Baptist Arogo, kanga dang pelar. Aji asenok ex-pastor Odila Imtiakümi anir arua lir. Yongyamdi All Baptist Church, parnok tesülen to mena lir. Longchang Baptist Church, ano parnok arua madong südi. Yongyimchen Baptist Church, kanga dang pelar. Mr. and Mrs. Aotsüngba Kohima, ex-pastor. Reverend Lipok Salulimang and his wife, Mrs. Alemla Mozir. Kanga dang pelar. R. Tushi aser obula limbar semchirtem ajak ken nokdaka sayuang. Kanga dang pelar. Mr. Imlikümzük Waromung, ex-youth director. Kanga dang pelar. Longra Baptist Church. Kanga dang pelar. Longshing Baptist Church. Kanga dang pelar. Mr. and Mrs. Nangshimeren, ex-pastor. Kanga dang pelar. Jakba Baptist Church. Kanga dang pelar. Pangsang Baptist Church. Kanga dang pelar. Yongyimti New Baptist Church. Kanga dang pelar. Mongsenyimti Baptist Arogo. Asüngdang arutsü. Mr. and Mrs. Moalemla, ex-associate pastor women. Bisao Baptist Church, kanga dang pelar. Akuya Baptist Church, Unger Baptist Church, Chuchu Town Baptist Church, Longchara Baptist Arogo, aser Jujuyimlang Baptist Arogo. Ano town nung aibelena meshisemba kar dang alirabang, asüng metet pelaba nungji asenoki inyoksema agitsü. Shirnoksa arogo, kangasa pelar, nenok ajak jangratema munger, Tsüngremer temoatsü bener aotsü, sarasadema atadi ta ayongzüker. Arogotem ajak atema asenok souvenir aser memento reception nung kima, sentep kima angutsü, anungji nenok kodangsa odir idangji mamai agizüka bener aotsü, ni mepishia metetdaktsür. Kanga dang pelar, Tsüngremi asenok ajak moajang. Ano maneni, küm 100 centenary benjibong salem ajak dang ya bener. Onok presentation ka madi, menden kola dang asüngdang liasü, aser pai iba ya agütsü nung, la dang atüngsang agütsür. Taonung program ji reprangdangra bangla, asenok ajaki metet, asen Reverend C. Alem, asen senso missionary. Aser pa kinungtsü ya anir, reprangdang alur bangla, asen ex-pastor, Salubang Baptist Arogo, Nangshimer, Sanglemdila pastor, aser associate pastor, aika yangi tena lir. Anungji, parnok nung, asen arogoi, kechi renemtsü lir ibaji sempettsü lir. Anungji, tang, asen Reverend C. Alem, senso missionary, pa ya, 2018 981 dangi 96 tashi. Yangyong sen arogo nung indaka liasü aji küm 95ji ka lir. Ano madeni dang küm 1998 nungi küm 2014 tashi Padumpukhuri arogo nung pa ya pastor meranga inak aliba nisung ka lir. Idakji pai küm 60 inakaji. Aser iba nungi tezüker lia arubaji asen senso missionary ji küm 9 running ba dang arua inaka ya. Anungji asenoki pa dang temeim sayua, kinungtsü dang temeim saya, sebener anungji imli bilema, yangi ken arutsü asoshi mepishir. Iba den asen ex-pastor, tang pa nüngshimeren pa ya Sangtem tila dang tindakdak lir, pai asen arogo nung, pa ya küm 14 inak ao ya. 2006 to 2020 tashi pai iba tela lia he. Pa aliba mapang yangra toktsüba lir. Anungji pa yangi ken arutsü asoshi mepishir. Adi pelar ta. Number asembuba nung Moalemla, tang pa VDBC supervisor ABAM nung lir, pa ya asen associate pastor women, Zalunang Baptist Arogo, la, pa ya asen arogo nung küm 2006 nungi 8 tashi, pa ya asenok den women pastor inaka liasü. Watsü Tainla, Ainla, ABCE, Yimyu Baptist Arogo, aji asenok arogo nung associate pastor women inaka aliba lir. Pai lai 2009 nungi 11 tashi pai arua agi asenok den inaka liasü. Anungji la ken yangi arutsü asoshi mepishir. Ano maneni Akuyap Baptist Arogo dangi tensüba aliba angashir anungji yangi ken arutsü asoshi mepishir. Iba den ano asen tebu Chuchuyimlang Baptist Arogo dangi ken arutsü asoshi mepishir. Aser asenok ajaki metet, tang asen putu, Yongsanger putu nung iba sendai benjong tulu ya mama. Anungji, ni asen council chairman, Ismail Jamir, yangi ken arutsü asoshi mepishir. Kanga dang pelar, tang nung asoshi iba dang alitsü. Sentong dang jagi arudi, aser bilemtepa mapang, Watsü Alina Lemtur, Associate Pastor Women, Salulemang Baptist Arogo, tang mapang agütsür. Sanüker nungi temelaba agir, pai meshisemi yutsüba metepela mapang nung. Ibaji ni tamasa shiner, yangi Mopungchiki Baptist Arogo asenok den tensema lir, anungji nenok ken noktaker tejak sayudaktsüner. Kanga dang pelar, ano maneni Sangtem Tila Baptist Arogo nungi, kanga dang pelar, nenok ajak amentsü junger. Yangi tetidang aküm agüja aliba sentong lenir, arogo nung tetidang aküm agüja aser meima aliba sanüker, taonung tongtio jembir aser iba sentong nung ana aser talang nungi koika arua Salulemang Baptist Arogo Centenary benjongmong nung atentsü iba kilemboki aita lir. Tamasa nenok ajak dang Yisu Khrista temeim aser küm 100 benjongmong tepela salem lemsateper. Küm 100 tsüngda nung sar asüba ni ibaji mashitsü saka Platinum Jubilee sülen küm 25 tsüngda nung asen senso nübur parnok 94 tashi taküm samaogo. Aser item rongnung parnok 51ji tebur lir. Aser 39ji tetsür. Tanur tila asübaji parnok pezü lir. Ni item ajak tenüngji metenshir saka tenüng kar yabo meshi melitet nung yabo teshitsü tongtibang ta bilem nung ni item tenüngji kar teshir. Reverend Ozüng Temjen, pai iba arogo nung küm 40 tashi sanükba mapa inyaker, tanü pa asenok den tensema mali, pa asenok den alika asübo, koda jangratema ano asenok tanela nung washiteba, pelateba iba benjongmong mungla ta bilemer. Ano iba den külemi asen senso mesaka iba arogo nung full time tenzüker aoba Mister Sakurepba, pa Ungma nunger aser pa iba arogo nung Associate Pastor Youth küm 2 inyaker külen iba arogo nungi wor pa taküm iba lima kümli wadang temer pilaogo, pa asenoki bilemteter. Ano iba den külemi Mrs. Ingkongsenla Mongsenyim Tetsür, la iba arogo nung Associate Pastor Women küm 2 tashi inyakogo aser tanü la asenok den tensema mali. Asenok den parnok den ameliaka, parnok mapa tajung, aser parnoki iba arogo nung tanela wadang inyakbatem bilemteta, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser parnok mapa asoshi Tsüngrem dang tali sentsüwangshitsür. Tanü ya parnok lilasang, asenok tesüngmangtsüka pelateba tanela nung washiteba mungla. Saka tanü asen lenir, asen atianutem, asen tsüraburtem, aser chir nunger tajung aika iba kümli wadang temer Tsüngremi charua tokogo. Kibubai parnok nem anisüngzük tajung agüjang ta taonung idaki senteba aliba amangbabur ajaki parnok tanela asoshi asenoki sarasademtsüdi. Parnok asenok den meliaka asenoki parnok nem aküm agüja sarasadem mapang ka agitsü saka ni Laishiba ka tama yamai azünger. Ibri tapu 13 tukong 7, nenok lenirtem shirnoki nenok dang Tsüngrem o jembir ao parnok bilemtetang. Aser parnok taküm nungi adokba süngjang bilemdangang. Parnok tamang achizüker kümang. Asenok ajak külemi noktaker sikin ishika temulungjang nung parnok asoshi sarasadema atadang, ni tatem nung ola adoka sarasadema iba mapang tembangtsü. Anungji asenok ajak ken noktakdi. Temeshi, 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 ozü kümtetdakba Kibur Tsüngrem. Ne tesüngmangtsü mapatem bilemdanga onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanü ozü salu lenmang arogo. Küm 100 ajungba benjongmong amongtsüsa, nai onok nem maongka tulu agütsü nung onoki ne tenüng kanga dang asanger. Küm 100 jakdang ozü lima tamang tia nung sünglung jidang ozü Tsüngrem ta külema aruba putu mapang, ne tesüngmangtsü taochi ajanga, ne osang tajung, ne tenzükertemi bener arua agi, iba milen tesangwa tilaka yaloktsüba. Tanübo küm 100 ajungdang, iba arogo nung nedak amangba pur jenti nai moatsüogo, Oba onoki ne tenüng asanger. Oba Tsüngrem, tanü ozü lenirtem, ozü tsürabur atianutem, chir nungertem, onok nungi pilar, teti anisüngzükba limai nai anirogo, onoki parnok bilemteter. Oba, tanü parnok onok den lilasang, koda jangratema, onok tanela nung koda pelateba, washiteba onok mungla ta bilemer. Oba Tsüngrem, tanü onok den parnok tena meliaka, Oba onoki parnok mapa tajungtem bilemteta ne nem tenüngsang tulu agütsür. Oba Tsüngrem, nai parnok tanela teti anisüngzükdak yuja lir ta onoki amanger. O Kibuba taküm Tsüngrem, ano maneni onoki ozü lenirtem, onok jakdang, na tenzükba wadang nung timtem jenti arema tenzüka arur, tanü iba benjongmong nung parnok onok den metenteti akümli wadang temer ogo, parnok mapa tajung onoki bilemteter. Tanü parnoki tanela süngjang puroka toktsüba, Oba, iba tejangji atoka chia, Oba na dang tali sentsüwangshitsür ahi. Oba Tsüngrem, nai parnok tanela anisüngzükdak teti yujangma. O Kibuba taküm Tsüngrem, parnoki Kibuba onok toktsür waka, parnok mapa tajung onoki teti achizüka, onok taküm nung benshitsü, parnok mera nung onok meratsü, nai onok yariangma. Oba Tsüngrem, lenir shirnok Kibuba akümli wadang temer ogo, parnoki toktsüba chir nungertem, semchisem nungertem, nai parnok putu ajak nung moajang ta parnok asoshia temoatsü meshitsür. Oba, ne tesüngmangtsü mapatem küm 100 junga arudang, Oba onoki bilemdanga, ne nem dang tenüngsang agütsür, ozü lenirtem onok den meliaka parnok bilemteta onoki ne tenüngsanga, Oba parnok tanela maneni ne ket nung bendanga toktsü sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongsang. Amen. Ajak amentsü. Tanela O, Wapong East Meren Jamir, Chairman, Salolemang Village Council, ta angarua agi mapang agitsü asoshi agütsür. Temeim, sentong lenir, Reverend Siala, senso missionary, aser sanaker, arogo balala nungi tenzükertem, koi nangka lir, anükamo, tembartem, senso nüburtem, atianutem, asenoki sarasadema ataba, küm 100 ajungba Jubilee mung, Tsüngremi moatsüogo, asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Asenok lemlema, anisüngzüka, jangratema, iba Jubilee katetba ya, Jubilee planning convener anir, Jubilee nung yariteptsü sub committee temi anir, parnok nüken belema, parnok shisatsü tajung agi, rongsen nübu indoka, alima soakar wadang jenti liaka, kija kibong maparen jenti liaka, bendanga agüja, iba Jubilee mung tettsüsa, aja yangtetbaji, parnok danga, asen senso ajaki kanga pelara. 1923, amang tia, iba tashi nung asen tsüraburtem, amang tia nung alidang, asen tsürabur, pulong nok ya anir, parnok tembartemi, atianutemi, jandong ya arogo nungi, asen yimer nem, Tsüngrem temeim, Tsüngrem taochi benarua agi yaloktsür, tanü asenok küm 100 ya tanü apensar. Iba ano nung parnoki arua asen lima dangi Tsüngrem osang bener marua asübo, tanü ya asenok iba küm 100 ajungba centenary mung ya militetla. Lokti tenet balalai, yimten aser arogo pangdak lenir ta shianga, kiyojen merükba, kima yimdong merüka, centenary amungtsü asoshi, senso nübur ajaki renemshia, sarasadema, lokti ashianga, arutepa asoshi yimteni ya kanga pelar ni. Bendanger asen limai küm 100 tashi apensaba mapang nung, sanükba wadang nung, sanükla aser tenzükba wadang balala nung, aruagi asen arogo nung tenzüka aruba parnok danga kanga pelara, ashiko karbo alima nungi pilar alitsü. Asen tsürabur, tamangba yimsü agizüker, amang tia tensa nung aliba purtem dang, Tsüngremer osang teinyaba bener anüdoklen, tsürabur tajung aikati osang sangoktsüba, tanü asenok den tsürabur meliaka, par chiyonurtem, par semchirtem, Tsüngremi moatsütsü, asen senso sarasadem. Jubilee asoshi, shirnoki pei taküm nübu shisatsü agüja, aser Jubilee amungtsü asoshi, tela tulu agütsüogo, o yimteni ya kanga pelar ni, aser asen senso nüburtem ya kanga pelar ni ta asüba metetdaktsür. Tatem nung ranglok tasen ni yangi asen senso nüburtem ranglok tasen nung ajemoker tayongzükba ka agütsüner. Asen Salolemang nungertem, lanur asensortem, kechi nung lidir liaka, yimjung apularji, asen Salolemang nunger südi ni ta ayongzüker, soker mapang nung tenzüker, arogo balala nung, mungdang nung, lokti liba balala nung tenzüka aodang, Asen salou lenmang nungeri, lanu asen süremi, ochi sayua, ochi inaka sayurji, asen salou lenmang nunger südi ni ta ayongzüker. Alima dangi, osang tajung bener Aor kaka, asen salou lenmang nunger südi ni ta ni ayongzüker. Tatem nung, Jubilee munger ajak sentong mendembang tashi, Tsüngrem tajungsangi, Tsüngrem temeim agi len aniang ni ta, asen senso nübur ajak moaja kü o atemer. Salem osang ashitsü asoshi mapang agütsütsü, saka yamai asütsü, mezüngbuba nung Akua Baptist Arogoi arua agitsü, iba sülenji dang Chuchuimlang Baptist Arogo nung ni mapang agütsütsü. Anungji salem osang ashitsü asoshi, Akua Baptist Arogo tang arua agi mapang agitsü asoshi mapang agütsür. Khrista nung temeim sentong lenir, akümtsüba aliba centenary sentong nung tongtio jembirtem, asen salou lenmang Baptist Arogo nung sanakeri anir, tenzüker tenzükla tajungtem, Centenary Planning Committee membertem, yimti nung mera jaket yimsüsürtemi anir, nütsüng nüburtem, aser arogo lokti tentet, ana aser talang nungi kija kibong, koi ka tao nung, iba sentong nung tenteta lir. Ajak dangi tamasa Akua Baptist Arogo nungi Yisu Khrista temeim salem aser Jubilee salem tulu lemsateper. Iba ama sentong tulu nung salem osang ka lemsateptsü asoshi, Akua Arogo tenünga jasem nung, arogobur ajak tenüng nung, kanga dang pelaba mezüngbuba nung metetdaktsür, aser iba shilem agitsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaker. Tanü asen salou lenmang Baptist Arogo, küm 100 ajungba benjongmong, sentong tulu, yimti nung nüburtem aika dang longsu longbena adenshir. Iba ama kanga dang akümketa, meraketa, Tsüngrem sentsüwang shidakja, iba centenary mung tulu tenzükba angudang, kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Kodang asenoki asen salou lenmang Baptist Arogo tenzükba tensa mapang aser mezüng tamangertem tiaji ken meyipa reprangdangra, Tsüngremi asen nüburtem kanga dang meima moaja lenani arogo ta kuli aika agi asenok ajaki aji shiteter. Item ajak asoshi asenoki Tsüngrem tenüng sangdi. Sia aoba tatalokba ajanga dang, Tsüngremi asen moatsüba, asen lenaniba, asen kümzükba, ibaji tali shisangdaktsür. Anungji, Akua Arogo record nungi kuli ka ana ni asenok den lemsatepner. 1923 küm Akua Arogo nungi mapang ka, Pastor Yimyabangbai C, aji tanübo Youth Ministry ta asütsü, iba par tensa mapang nung CE ta dang liasü. C telok aser Rom tsürtem anir aruagi asen yimtsüng nung osang tajung sayutsüngia ano asen arogobur nem aji tsüngtsüng ka, chir ka, table ka ta aji tenla agütsü ta record nungi bushiteter. Ano zülu lenmang arogo tenzüker, tanabuba sanükerji Akua arogo nungi Mr. Yimkong Nüken, 1925 nungi 1931 tashi inyakba angur. Aser kümai ka ajangdanga arur külen ano Akua senso nungi Mr. Wabang Longkümer sanüker saliba mapang ka nung tanü iba centenary mung tulu amongtsü tensa mapang agi benaruja lir. Aser item ajak ya Tsüngremi asenok nem sentong tajung renema yutsübaji asangsang nung atalokba mapang ka lir ta Tsüngrem tenüng asanger. Ni asenok den yangi Tsüngrem o ka züngner, Ezekiel tapu 17, tukong 22 nungi 23 yamai azünger. Yamai Kibuba Tsüngremi ashir, nia cedar süngdong talakji agizüktsü. Iba kongsang tila talak nungi ni lanuji agizüktsü. Aser ni aji tenem talang shisang shisanga alidak atemtsü. Aser aji agi süngsang adokdaktsütsü. Aser tejang atangtsü. Aser chilong chilonga aliba cedar süngdong ka asütsü. Aser iba kübok tashi kanga temba ozü ajak amongtsü. Aser kongsangtem aküm nung parnok amongtsü. Mapang ka nung asen tsüraburtemi kanga dang ala shia, timtem tokrong jentia kia arogo tenzük. Saka parnoki ochi tamang agi iba osang tajung dak azüter, aji kanga kanga azüter apuso nungji, tanü asen Zülu Lenmang Baptist Arogo Tsüngrem o nung ashiba ama, cedar süngdong tenem talang shisang shisanga alidak atemba mesüka, alima talang nungi nüburtemi shisang shisanga asen arogo küm ka nungi ka ayinba angur. Asen arogo küm noklang jungmong sentsüwangshi amongba nüburtemi meteter. Iba yagi nüburtem temoatsü anguba dang masü, saka Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Ano, chilong chilonga aliba cedar süngdong ka asütsü, aser süngsang adoka tejang atangtsü ta shiba ama, tanü asen arogo nungi tamanger züngsem aika adokba dang masü, saka Tsüngrem lartem mungdang tenzüker nungi anir külen, arogo balala aser Tsüngremer tenyaba wadang balala nung inyaktsüsa, laishirtem aika dang adoka aliba mapang ka nung iba centenary mung tulu ya amunger. Iba ya asenok aküm lirtem asoshi koda tepelatsü anogo tulu lir. Anungji, iba centenary benjong munga mungba ajanga, tianglur Tsüngremi asen arogo, yimten, lokti balala, aser kecha kibong ajak nung temoatsü tasen jenti bendenlokba mapang ka. Iba ya südakjang ni ta sarasadema iba salem osang tatsüki lemsateper Tsüngremi asen Zülu Lenmang Baptist Arogo maneni moajangma. Khrista nung temeim sentong lenir, ni teti akümba kecha aliba Zülu Lenmang Baptist Arogo nung sanüker wabang, arogo nung tenzüker tenzüklatem, tanü Jubilee sentong nung tongtio jembir Reverend C. Alem, senso missionary Zülu Lenmang, Salulomang yim nung Village Council Chairman ya anir yimsüsür tajungtem, talisa iba Jubilee mung Planning Committee Convener ya anir member züngsem tajungtem, Salulomang senso tajung bendang lima puroksa aliba, tanü iba centenary mung nung adentsü asoshi koi ka arua lir. Arogo nung, tanü iba centenary mung nung arogo balala nungi tejaokertem, külem sanüker, sanükba wadang nung alir, Reverend temi anir, tanü yangi koi ka tena lir, nenok ajak dangi, ni aser ozü kibong aser Chuchuimlang Imtiba Baptist Arogo ajanga Yisu Khrista temeim salem tulu den, tanü iba centenary mung salem tulu lemsateper. Tsüngremi asenok nung iba mapang tajung moatsüba asoshi, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaka li. Iba centenary mung nung salem osang ka ashitsü asoshi, ni Chuchuimlang Baptist Arogo tenüng amshi nung, yangi Salulomang Baptist Arogo dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Jubilee mung ya, asenok meimchir ajak asoshi, kanga dang tongtibang mapang ka lir. Aser iba ya asenok asoshi, alizüng ka tongtetba. Kodang asenoki alizüng ka tongteter, idangji asenoki asen tsüngsütem meyipa reprangdanger. Koba tajung, kechi inyaktet, kechi tashi mait liasü, itemji asenoki bushi süngdanger, aser tejakleni aotsü atema asenoki shisadanger. Iba Salulomang Baptist Arogo tenzüker liaruba nung, otsütemji reprangdangra bangla Tsüngrem sayadi nyamaba tulu, jungka yadokbaji tesüngmangtsü. Aser iba Khristar arogo ka yabo Tsüngremer nükjidong aser Tsüngremer sentong ka nung asenok toktsür. Tamangba yimsü benaruba tsübur limbasang. Tsüngrem mapa kanga dang tulu ta nibo bilemer. Nisungtemji, tuluba, tilaba, takangba, sensakba mali saka Tsüngrem nükjidong asoshi, tilaba ja Tsüngremi amshir. Aser iba jagi Tsüngrem nükjidong atalokdaktsür ta asenoki angateter. Tsübur ya anir, koikati iba arogo mesüra madaktsü tenzüka, tanü tashi iba küm noklang chungmungtsüsa ani arogo. Tsüngrem tenüngsangdi, aser tenzüka arur, koika lir, aser shirnoki tenzüktaki, asenok ajaki parnok nung slow ta agütsüdi. Tanü yangi, Salulomang yimti nung, pelateba, yimten yimli yimsüsüba asang, arogo nung, yimti nung mepet mesü kecha makai, senso, tulu tilana ajak, bendang ter nungi sendaba. Iba centenary mung amungtsüsa Tsüngremi mapang tajung moatsübaji, adam adam asü. Tsüngremi saklokba yimkong ka ta achiteter. Yangi tanener Khristar arogo küm noklang chung Jubilee mung amungba nung, o ni Chuchu yimtiba nunga tuagi nütsüng nübur ajak nerden pelateptaiko. Nenok asoshi sarasademtsütaiko. Asenok centenary ka kodang amunger, mesüra bangla Jubilee ka kodang amunger, asenoki reprangdanga lia arudang, iba sülenji kechi, ibaji asenok atema kanga dang tongtibang li. Küm noklang ka tashi lia aruba nung Tsüngrem sayadi ya nung tesüngmangtsü, Tsüngrem tanela jungka yadokba revival kanga dang sashi adokba yimkong ka. Yang nungi ni Chujua nütsüng nübur aika tanela nung tekümtet ngur tanelar sempettem bena arua agi Chujua arogo nung tesüngmangtsü nüburtem, nütsüng nübur temoatsü ngudaktsüba otsütem lir nung. Aser aji tanü iba salua lenmang yimtsüng tila ka danga saka tanü yimti sanger den kecha tepela mali, tesüngmangtsü tebur junga yangateter külen nütsüng nüburtem Tsüngremi yamaji lungsua moatsübaji atama tamasa. Tsüngrem tenüngsangdi. Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi. Yangi Laishiba nung tanabuba Samuel 7 tukong 18 nung yamai Davidi shia lir. Idangji David chubaji ya Kibuba madang amen aser ashi, O Kibuba Tsüngrem, nai ni papi kati bena arutsüsa ni shiba, aser kü kibonga kechi aka. Aser O Kibuba Tsüngrem, ne nükdangbo ya tila ka dang. Tanü küm 100 chungmong tashi nung Tsüngremi moaja aniba, O salua lenmang nunger senso tajungtem, na bendang ter nung perokshia taka tait, Tsüngremi moatsüogo, laishir tajung jenti adokdaktsüogo, tashi temeteter jenti adokdaktsüogo. Tenük süngreba sünger nung, saka Laishiba nung ashibaji, ano ya tila ka dang aja Tsüngrem nokdang. Ano Tsüngremi asen nung moatsütsü mangdang tulu lir. Anungji omen nung ajemdaker tenüngsang nung ranglok tasen asenok ajak mangdang tulu yur. Tanü ama telongjem nung, tebutep nung, Tsüngrem temeim angateter kati ka taoba ta züngshia, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi asenok ajak mera tasen nung jajadi ta iba salem osang den tayongzükba ka agütsür. Tsüngremi Jubilee munger ajak moajang. Amen. Tamang tia nung alidang, Yisu yimsü osang tajung asen limai aru. Tongmelang tamang akitasü ita, asen otsüla obula nungertem, iagizüka yutsüba yong, tanü asenoki pelateper. O arung koda tepelatsü, küm 100 benjong mungertem ajaki Tsüngrem tenüngsang ken, kenola yutima asen yimertemi pa sangpi. Hallelujah, Kibuba tushia. Hallelujah, Kibuba sanga. Asen lima nungi tanela, temeshi milaka netuklena yimsünga aoba. Tanü asenoki otsü temang ashir, aser menung rasü ta bilemer. Saka yimertem, tanü asen den, tanela temeshi dena lir mali. O arung koda tepelatsü, küm 100 benjong mungertem ajaki Tsüngrem tenüngsang ken, ola yutima asen yimertemi pa sangdi. Hallelujah, Kibuba tushia. Hallelujah, Kibuba sanga. Tamang Pastor, Sangtemtila Baptist Arogo, ex-pastor, Salemang Baptist Arogo, tang mapang agütsür. Akümtsüba aliba Centenary Sentong Lenir Watsü, Amenla Pongen, Associate Pastor Women, Mosingemti Baptist Arogo. Tetidang akümtsüba aliba sanaker tajung Mister Wabang Longkümer, aser pioneer arogo nung full time tenzükertem, deacon board, arogo nung tenzüker tenzüklatem, aser tang nung tongtio jembir asen senso missionary Reverend C. Alem, aser Centenary tongtio jembirtem, tetidang akümtsüba aliba Mrs. Alemla Mozür, Women's Secretary ABAM, aser par kibong, ni tetidang akümtsüba aliba mera taket salulemang Riyongsanger Putu Council Chairman anir yimsüsür tajungtem, Khrista nung tetidang meima aliba Khrista arogo nung amangba purtem, salulemang senso benanga lir Mokokchung nungi, Kohima nungi, Dimapur nungi, Chümoukedima nungi, ano jila balala nungi senso sanger koika iba Centenary benjongmo nung tena lir, tongtibangsa ano arogotem nungi aruba külem sanakertem, tenzükertem, delegates koika arua lir, tamasa ni aser ozü kibong, aser yangi kü den deacon ka, delegates, aser Sangtemtila Ao Baptist Arogo nung aliba amangba pur ajaki, tao nung Centenary tepela benjong salem ajak den onok tarurtem ya lemsateper. Iba masü nung tulu nung Centenary Planning Committee sentong yalurtemi kü nem iba maongka tulu tayongzükba o ka ashitsü asoshi mapang agütsü nung sentong yanglurtem dang kanga pelar aser Tsüngrem tenüngsanga yangi Tsüngremi ajungba indang kuli asütsü sarasadema nokdaker. Salulemang yimti, iba ya Tsüngremi saklokba yimti ka lir. Tsüngremi meimba yimti ka lir. Aser ibaji Tsüngremi asenok amshiner. Tsüngremi asenok pa tenzükba nung asenok pa yimli asoshi Tsüngremi amshiner ta kuli sener. Kechiyong iba arogo ya revival agizükba arogo lir. Aser revival tulu Tanela Temeshi semdangba arogo ka lir. Ni yangi tenzükdang revival aika agi arogo, saka revival ka agiba aji ni bilemteter, aser ibaji 2015 Salulemang Senso Revival, iba ya yimsüsürtemi sponsor sa agia liasü. Aser iba revival yabo yangi yimtsüng nung alirtem atema dang masü, saka senso benanglen alirtem ajak jaoka asen lenir Reverend Lanu Longchar, former IF President, Mokokchung, pioneer iba revival ya ka liasü. Aser iba revival nung tesümangtsü temoatsü angu, aser telemteba tajung ka agia lir. Aser iba telemtebaji kibong shia nem, aji ajiner, aji lemtsüogo, ni amanger nenoki bilemteta alitsü, aser ni iba revival to ajaki aji teti bilemtetang ta aji ayongzükner ya. Kechiyong idak to Tsüngremer temoatsü aika dang, aji asenoki dang iba tenangzükba to benshira bangla, maneni Tsüngremi asenok moatsütsü, asenok amshitsü, aji iba nungdo tenangzükba agia lir. Ni ibaji züngner ya, 7 point agreement. Number 1 nung yamai zülua lir. obula nunger nungi tanü tashi menaba temenen onoki nangzüker. Aser tang nungi iba temenen mebenshitsü nangzüker. Aji mezüngbuba tenangzükba. Tanabubaji, salmang senso nübur shiai tenük merem aser tesembatep toktsür senso ajaki temeimtep nung alitsü nangzüker. Koda jangartemtsü. Tasembuba nung, tanü nungi salmang lima, arishir lima ka kümdakjang ta sarasadema akanger. Pezübuba nung, salmang senso rong nungi, lai putisür jenti adokdakjang ta sarasadema akanger. Pungububa nung, salmang senso rong nungi tashi tawar nüngja petinu ama adokdakjang ta sarasadema akanger. Trokbuba nung, Tsüngremi ozü lima, yimji yimjung lima kümdakjang ta sarasadema akanger. Tenetbuba nung, Yisu maru tashi salmang senso nübur ajaki Tsüngrem den teti jajatsü nangzüker. Aji koda jangartemtsü. Asenoki iba tenangzükba ya, asenok Tsüngremi meimba, Tsüngremi aser yimer dangi osang tajung benarua, iba temoatsü nung asenok küm 100 benjong amunger, Tsüngremer osang tajung, Tsüngremer temoatsü kulisa asenok amunger. Ano maneni asenoki iba tenangzükbaji asenoki teti Tsüngrem tsüngdang aser asen nübur tsüngda nung asenoki benshira bangla, Tsüngremi asen nübur memoatsü yang malitsü. Anungji maneni iba tenangzükba asenoki iba centenary benjongmung ano akangshia abentsü ayongzüker. Tanabuba nung, kü taküm kuli ajanga ayongzükner. Rom tapu 1, tukong 16 nung, tenyar Pauli, ni osang tajung atema maker ta shia lir. Kechiyong iba osang tajung nungji asenok kümzüktsü Tsüngrem ain lir. Adianutem, saksalemdi, koba osang tajung asen tsüraburtemi agizüka lir. Iba nung ya asenoki tasüita Yisu Khristaji kü kibur, kü kümtetdakba, pa ajanga dang ni kümzüker ta asenoki maneni kuli asütsü. Asenok rongnung iba osang tajung teti aji kulisa alitsü, ni kü taküm kuli ajanga ayongzüker kechiyong, nia iba osang tajung ajanga kümzüka, asen nüburtem den sanüker mapa inyaktsü, Tsüngremi maongka agütsü, aser iba temoatsü nung taonung yangi kuli asür. Pezübuba nung, sorry, asembuba nung, asenok iba centenary benjong yabo aji asüngbo tematoktsü. Saka asenok Yisu Khrista den tembar ayimba, aser asenok amangba purtem, kati ka Yisu tenüng nung meimtepa lira bangla, aser Yisui ashiba Tsüngrem o nung asenoki temulung agütsüra bangla, Laishiba nung, Mati 6 tokong 33 nung, tamasa pa yimli aser pa temeshiba bushiang. Süra bangla item ajak nenok nem inoktsütsü. Tsüngremer tenangzükba ibaji lir. Asenok idang, asen taküm nung, asen yimti, yimten, lokti ajak nung, Tsüngremji kibur südaktsüra bangla, temeshiba asoshi asenoki yatsüra bangla, Tsüngremer tenangzükbaji asenoki maneni aji agitsü. Anungji asenok taküm nung Tsüngrem mezüngbuba südaktsütsü. Temeshiba asoshi yatsüratsü, ibaji ayongzüker. Tanela odang ashitsü, asenok ya amangba Tsüngrem ya taküm Tsüngrem. Tanga pa asenok den lir. Iba yabo asenok yangi Jubilee munger ajaki kü den ni aji züngdaktsüner. Ibri 13 tokong 8. Yisu Khrista yashi aser tanü teti tatem maka kasa dang lir. Yisu küm 1000 ana tejaklen alimai aru. Aser asenok menen asoshi, pai taküm bendanga agütsü, asenok alangzük, aser pa tasü madak takok ngur share tang kotak nung lir, pa tanaben arutsü. Tanga pa oa ajanga asenok den jembir, pai asenok madak mapa inyaktsü. Iba centenary mung ya, ni ayongzük nübaji, asenok ajak tanela nung renemshiba mapang ka südi arung. Yisu Khrista nem bendanga agütsüdi. Yisu nütsüng tajung ka kümdi asenok. Yisuji kü kibur ta asenoki aji teti kuli südi kechiyong pa taküm lir. Yangi Jungkai Adok 3, tukong 19-20 nung yamai azünger. Koi ka dang ni meimer, parnok dang ni artsür, aser merenshir. Anungji nai changra temulung meyipang ta sür ji. Changra temulung meyipang. Ajiang, ni kishi züng nung noktaker, kishi nung akoshir. Kari kola angashir, kishi lapokra, ni pa dangi aitsü, aser pa den chiyonga ajemtsü, aser pai kü den chiyonga ajemtsü. Atenütem, iba centenary nung asenoki Yisu osang tajungji amatokra bangla, Yisuji asenok taküm nung kibur mesüdaktsüra bangla, aji temoatsü masütsü. Saka iba centenary ajanga asenok taküm renew sa, asen den shia, Yisuji, Yisu ni na dang tenzüktsü, ni na asoshi dang alitsü ta asenoki, Yisu asoshi asenoki taküm agütsüra bangla, Yisui asenok moatsütsü, iba Tsüngrem o ajanga asenok jembir. Tatemsa, yangi temoatsü laishiba ka dang züngner, Züngdangba 6 tokong 24, Kibubai na moajang, aser na nakaliang, Kibubai pa tejak nedak yalokjang, aser ne dang yimli bilemang. Kibubai nedak sakloka ne nem tesünep agüjang. Tsüngremi centenary munger ajak moajang. Thank you. Tsüngremi kanga dang lenani arudaki. Asenok kechi sentong nung tenti tenaka sentong nung atendang, sentong nung inoktsürtem nem shilem agitsü agütsüdang, yimya balala nung agi asenok temoatsü angur, yamaji asenok angazüker, tao nunga tetushi aser tekülem anir nungi tenzüker, tayongzükba o jembir tashi nung agi asenoki kanga dang temoatsü ngua yimya balala nung asenoki angazükogo. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Shilem agirtem koi katisa, nenok nem agütsüba sempet tajung ajanga Kibuba tenüng asangtsüla, Kibuba olutsütsüla ta asüba nung, nenoki shilem agiogo, kanga dang sarasadema renemer bener aruagi, ken atenba nung süshia, tepela o jembiba nung süshia, salem osang agütsüba, ano metetpela pela agizükba aser bilemtetba nung, ano hallelujah atenertem, tepela o jembirtem, yimya balala nung nenoki renemer aruagi, onok temoatsü ngudaktsü nung kanga dang pelar, Tsüngremi ano nenok taküm maneni moajang, yamaji arogo nungi arua lirtem, aser ano college balala nungi arua litsü akok, nenok kodang odir nenok aliba tesem nung, Salemang Baptist Arogo Centenary amungba tenüng nung, arogobur ajaki Yisu Khrista temeim salem shiang ta asüba, ibaji shidaktsüner ta asüba, ni ibaji shisemer. Asenoki Tsüngrem osang dang arutsüba nung alir, aiben kodang Tsüngrem osang ta südir, joko asenok meimburong ka aidaktsür. Saka shitakba tanela agi sünga aliba nisung dakbo, Tsüngrem osang aitsü ta asüdangji, tsüraba tanela jagi mapang aoba memetetidang, tekülem kia toktsür maotsü tatem tashi amentsü. Mezüng arudang tenlaki sünga adoker, tatembang asüdangbo tenlaki nung menden. Joko aji tazüng küma adoker, asenok yamaji masütsü, ajaki aremzüka amentsü asoshi ni ayongzüker, mapang talangka asenok amener, anungji tekülem aser tetushi anir nunga agi tenzüka, asenok tayongzükba o agia shilem agia arurtem nung, asenoki pela taka maloktsü, asenok temang ken araksa asenoka nokdaktsü ta südene. Ashiba amaji, tang asenok dangi Tsüngrem osang dang arutsüba lir, anungji maneni asenoki sarasadema mendi, asenoki sarasadema menrabangla asenok temoatsü angutsü. Tang Tsüngrem o jembitsü asoshi, Reverend C. Alem, Sensum Missionary, Salemang Baptist Arogo, tang pa nung mapang agütsür. Mezüngbuba nung, asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang tetushi tulu agütsüdi. Kechiyong yongya süda sarasadema ataba langzüa, tanü asenok nem arishi anogo aser temang tajung anema lia iba Centennial mung tongtetdaktsüogo. Iba ya asenoki Tsüngrem dang sarasademba pai langzür. Anungji asenoki Hallelujah, Oba, ne nem onoki tenüngsang tulu agütsür ta ajak mulungjang nung ola matoki Tsüngrem tushia amungtsü, amentsü ayongzüker. Asen yimertem tesem balala nung asenok prokshia liasü, saka Tsüngrem taoji agi tao nung asen yimtsüng arogo nung aser yimdak alirtem ajak prongla külemi longjemdaktsüogo. Ibai Tsüngrem taoji ajanga lir. Anungji koda asenok külemi longjemer, yamaji asenok telongjem nung, Tanela Temeshi Tsüngrem, Kibuba Yisu Khrista, na onok den arudenang ni ta Yisua anioka asenok külemi sarasadema dang iba Centennial mung amungtsü ayongzüker. Tetidang meima aliba tenzükla, Watsü L. Amenla Pongen, Associate Pastor, Mongsenyimti Baptist Arogo, sentong lenir. Arua meliaka ni ya shiner, asenoki temeim nung aküm agüja aliba ABAM Executive Secretary pa senepbo tonga arutsü, Reverend Dr. Mar Pongener, aser Reverend Mrs. Onenlemla, Missionary Telangana, tongti o jembirtem. Iba den külemi asen Salem lenmang arogo nung sanüker tajung Wabang Longkumer, aser arogo balala nungi sanüker tajungtem, Salem lenmang arogo Centennial benjong mung nung adentsü tejaokertem ajak, aser asenoki tetidang akümtsübua, par sentsüwangshia aküm agi awa banger aliba Salem lenmang nung Riyongsanger putu, Council Germany anir putu purtem, aser asenok senso sanger ajak, delegates koi ka jagogo ajak prongla dang, ozü kibongi Yisu Khrista tenüng nung temeim salem tulu agütsür. Asenok nem agüja aliba tesüngmangtsü onük tulu ibai jembitsü Centenary Planning Committee omen tajung tenüngsang nung ranglok tasen ta lemteter. Sentong yanglung aodang kü tenünga bilemteta, o jembirtem rongnung ka ama shilem agitsü atatsü nungji, pelaseta nenok nem tenüngsang agütsür, aser idaki Tsüngrem o ka jembitsü sarasadema noktaker. Asenok ajaki Laishiba nung David chuba meteta lir. Atangji pa taküm nung Pa tanela nung, Tsüngrem matsüngdang, tashi mait kar liaka. Pa dak tajung ka lir, aser iba tajung sempetji, teti Tsüngrem nung tenüngsang agütsüba. Kechi tia nung lidir, kechi koma situation ka südir sang, Davidi Tsüngrem mamadok. Aser tia mapang ajak nung pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Alima nung tenüngsang agütsürtem rongnung, tematiba Tsüngrem tushir rongnung ka David ya sütsü ta nibo bilemer. Kechiaser pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsübatem bendener, Laishiba nung tenüngsang ken ta zülur asenoki azünger, aser item tenüngsang kentemi asenok mulung nung jembir, tenüng nungi nüktzü yima, tanela nung temoatsü tesüngmangtsü agütsür. Aser iba tenüngsang kentem pai züluba ya, odang zülu masü. Saka Davidi mapang balala nung, Tsüngrem den encounter asüba experience nungi, pai iba tenüngsang kentem ya zülua lir. Anungji ibai atam atam masü, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji, onsara dang tajung aser pai yamaji, Tsüngrem tenüngsanga tetushia agüja aru. Iba Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba, pai experience asüba takümi ajangshiba nungi, nüburtema pai ayongzük. Mapang ka nung Obed Edomer kidang nungi, temeshi süngden bener, pai yangluba süki Jerusalem nung, iba temeshi süngden benra dang, David tesüngmangtsüka tanela nung pela, aser tanela agi pa azüoker, nüburtem den külemi aloki chuba ka saka kentena tsüngsang ya tenüngsang agüja bener aru. Aser iba süngdeni kodang Jerusalem atong, idangji pai nüburtem ayongzüka ashi. Mezüng Putibuyang tapu 86 nung, tokong 8 nung, nenoki Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa tenüng nung jiang, nübur rongnung pa mapatem metetdakjang. Ano tenüngsang ken nung pai ashi, tenüngsang ken 136 tokong 1 nung, O Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa temeim yimli bilem teti alir. Davidi pa taküm nung ajangshiba, Tsüngremji shiba aser kechi ta asüba nung, Tsüngremji tajunga ta pai metet ajangshi. Aser Tsüngremji temeima, asen mejungaka, ni mejungaka Tsüngrembo temeima ne. Ni metemsaka Tsüngremer yimli bilembo olura ne ta, Davidi pa taküm nung ajangshiba nungi züluba angur. Aser nüburtem ayongzükbaji, alima nung alir ajak pai Tsüngrem nung tenüngsang agütsütsü ayongzükba asenoki angur. Tenüngsang ken 100 nung, nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tetsükang, pa tsüngdangi kenten yonga arung. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, tepela o, tenüngsang agüja, nemnema, negative thought, negative jembia masü. Tepela agi Tsüngrem tenüngsanga pa sengkümi aidang, pa talidaki aidang, sang yonga, pa nung sang yonga aidang ta shiba asenoki angur. Kechiyong Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dang, pa temulung lemtet tatem maka. Anungji Kibuba nem tenüngsang agüjang, aser pa tenüng nung moajang ta ashiba asenoki angur. Aser item tayongzükba tulu ya 33, 39 ta asüba masü ko. Tenüngsang agütsütsübaji, nai mulungra agüjang, memulungra ojanga ta asüba masü. Saka yabo kechi südi saka optional masü, compulsory. Tilaba ya, tuluba ya, ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Alima ajungai, tiangluba ajaki, meimchir ajaki, Tsüngrem tenüngsangang ta ashiba asenoki Laishiba nungji angur. Tasen Laishiba nungji, 1 Thessalonika tapu 5 tukong 18 nung ashibaji, tia ajak nung, tensa ajak nung, mapang ajak nung, nenoki Kibuba tenüngsangang, kechiaser aji nenok asoshi Kibuba Yisu Khrista nung Tsüngremi mulungba lir. Mapang ajak nung, tia ajak nung, tenüngsang agütsütsü Tsüngrem nem. Aji Kibubai asenok asoshi mulungba, asenoki Tsüngrem mulungba inyak tashi pa tenüng asangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Adoji asenoki tenüngsang agütsütsü. Atangji, salu lenmang arogo tenteter küm 100 jaja arudang, tia balala nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji zünger mezüng mako. Saka to, ajakji tao nung jembimatsü masüji tongtibang kar aika lir, saka tongtibang atani bilemba ka na agi ta jembiner, lemsatemner. Aser ibaji ya, asenoki memetet, saka asen yimdak Khrista arogo ka tentettsü alima meyangludang yongi Tsüngremer sentong liasü. Kuliji ya, asen yim meketa ayong tajung aika lir. Saka item rongnung tsüla ayongji sa kanga tongtibangba. Kechiyong tsüla ayong maliasübo pa metenla. Pa matenasübo taküm mesüla. Südi, tasüba maliasübo menen kiaitsü shisabulu khuret agi memenepla. Saka aji atalok, aji Tsüngremer sentong liasü. Anungji obula kümlijungba, aser pa den, pa angku, obula pika, tenati tsüla nung tsüa den, pa den. Anungji pa denba agi obula pikaji sama. Aser iba tesamaba jagi otsüla imbokümla aser larchir limba sango titi to nunur. Tebu mali asüba mangyim küsü kur julura ode. Aji tebu mali ajungbena sama asü anungji mangyim küsü nüksa yimer. Idenji repteba ano tasü tama lendong agi anungba dak bandeloka menen kiaitsüba. Aji kur tulu amang agi par kibong arua nembang. Saka na aji Tsüngremer sentong ataloktsüba mapang ka asü. Idang jang nunga ta obula pulong nok jang nung ya yim nungi sayutsüng yaru aser pai ashi Yisu dak amangang, menen yimsü tokjang, tamanger kümang, aji oda ni bener aruba, onoki bener aruba, Tsüngremer yimli, osang tajungja agizükrabang, menen ki maitsü. Menen ki aibaji, mamanger lima pur temanga, temenen yimsü benshir temanga, temeshi yimsü, Tsüngrem yimsü benshirbo, menen ki maitsü ta shinungji. Ojala, otsüla, imbokümla ya nir, par jala jabasotem. Ai, menungkiang Mika shibo, Tsüngrem yimsü ya agizükdi ta ser, par kibongi iba yimsü agizük. Anungji ibaji Tsüngremer sentong. Alima meyangludang yongi Tsüngrem pre-plan nung aliba ka, asen yimdak ataloka arogo ya tenzütaja. Ashiko, iba kümji, iba anogo, iba mapang nungji, par kibongi Khrista yimsüji magizük ka sa asübo. Kodangang salu lenmang nunger arogo tentetlar na. Asenok shibai shitet. Saka na iba anogo nungji Tsüngremer sentong ataloka, ya mapa ya ajangshia, tamang tenzükadi, arogo tentetadi, iyongji paküm nung jagi aka ta süker aruba, o tanü küm 100 abensar masü no. Aser iba yongji tanü asenok lanubudo, tsüraburtemji meliaka, asenoki idak nung jagi süka bener arua agi Tsüngremi asenok dang ajungba meimba bilemteta, iba centenary sentong ya amunger. Aser idakji Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji kotaka talang na, tetemsü na. Otsü jagi ashir waji, asenok dang otsü jagi ashibaji, ya Tsüngremer sentonga, aser Tsüngremi ya nenok nem tanela temoatsü agütsütsü, Khrista nung asenok moatsüogo, pa tenüngsangang. Asenok pa tsüngdang, temeim nung, temeshi nung, tai maka ya litsü asoshi, alima meyangludang, pai asenok Khrista nung shimtet, Ephesia tapu 1 nung, tukong 3 aser 4 nung asenoki ibaji angur. Anungji, asen yimdak arogo ka tentettsüba ya, Tsüngremer sentong atalokba ni, ya Tsüngremi mezüngyongi asenok dak sakloker par sentongbo. Iba yimtsüng nunga arogo ka tentettsüba liasü. Anungji asenok ajaki Tsüngremer sentongbo ya aseno ta asüba nung pelasüta Tsüngrem tenüngsangdi. Tanabuba nung, Tsüngrem o tashi angaba yong, süngdong ka nung, sangjang ana külemi adang. Angater mangateter. Tsüngrem o tashi angaba agi, süngdong ka nung, sangjang ana külemi adang. Ni aji shidi. Asen salu lenmang arogo nung, the longest served pastor ji, asen tsürabur Reverend N. Ozong. Onela doa, onela ramana lir. One, kari sü de kenok taktak sangjo. Yana 40 years san nüker kinungtsü. 40 years. Küm 40 san nükba kinungtsüji onela bokla amentsü. Tang la küm 118 tain lir. Sorry. Aser ola Reverend Ozong san nükba mapang nung, item tatalokba ajak ya ataloka aru. Lai nung ashi, nenoki alima ajak leni oang, aser osang tajung sayutsüng yang. Shirnok temulung meyipa arudir, parnok baptijang, aser nütsüng kümdakja, Yisui sayuba ama alitsü sayuang ta Mark kaket nung, Mati kaket nung, asenoki teti azünger. Aser iba yimdak arogo tentetba sülen kümishika lir, Tsüngremi salu lenmang arogoji kanga moatsü, anungji 1950s aser 1960s nung obala nunger tazüng tashi temetet kecha maka koya. Saka parnok akaba ka aji Tsüngrem temeim sempet tanela tarongba bener parnoki Phom lima aser Konyak lima yim kar nung sanüker mapa inyak. Aser parnoki temulung meyipang, Yisu dak amangang, limabur, menen nimsü indokang, aser tamanger kümang ta sayua, kotak yimli metsü, Tsüngremer osang tajung metsü jangji parnoki arem. Idaki ni yamai oka shiner, asen yimer, ne 50-ba Jubilee arogo tzü nung message zülurtem aikati zülugo item rongnungji ka, ni shiner, tsürabur Reverend L. Rigam, asenok ajaki meta lir, tsürabur Rigam, pai pa indang message nung yamai zülua lir, ni ibaji quote südi. Ni tesütiba salulumang sentepi arudang Reverend Ozüngi ya ashiba mamar. Odi, nai ozü semdangba ya 14 pembuba. Arogo tila saka mapang kasa nung pastor 13 tashi porter kini yokba. Aser 1976 revival mapang Upper Konyak area Phom nungi nisung 70 mesüa tekümtet ngudaktsür yokba Tsüngrem aser asen mepelai melitet. Bracket close, pai maji zülua. Asen Leni area shiba maji na, oba lanur. Phom lima, Pungu nung, Yongbang nung, Yangkao nung, Pongjing nung, Mongtikang nung, Longleng nung, Yangyimjen nung, sannüker mapa inakade. Oba lanur. Tsüngrem tenzük. Ano, Phom lima nung dang masü, Konyak area nunga, Longjing nung, Shiwa nung, Jakpang nung, Mohong nung, Chingmi nung, Bisao nung, Wokha nung, Kanjenshi nung, Temkong nung, Changlang nung, Chingpoi nung, Angpang nung, Tubutao nung, item arogotem nungji, salu lenmang nunger oba lanuri, Tsüngrem yimli osang tajung metsü aremba ja. Aser item rongnungji na, yim tuku nungbo, mezüngbuba sannüker, salu lenmang nunger asakode. Ni kü taküm nung ajangshiba pastor inyakdang. Tangar inyaker tenzüker aliba mapa nung amloka aotsübo mela melar de. Ajibo mela melar. Saka maliba ka nungi lia kümdaktsütsü inyakba nungjibo na kanga dang khuret ta de. Khuret. Makaba ka tasen benoker aji teti atema amshiyonga aotsü tenzükbaji khuret tuluba lir. Aser yim tuku nungbo arogo mali. Kecha maka saka oba lanur mezüng ser sannüker mapa inyak. Aji koda tulu. Asena tanü mapang ama iba oba lanur mapang masü sajaoji. Nok o nübang nung kenyongi dang tamang tazü melanga iba tia nungji parnoki Tsüngrem tenzükade. Metsü arem. Ao, parnoki metsü arem süngdong meyi aser süngjang tangtsü. Ashiko oba lanur metsü angarem, ano sannüker tangar kari süngdong nung tzü yiner alitsüko. Aser süngjang tangdaktsübajibo kodaker tebui tangdaktsüko de. Paul ya temdaoji, Apollo tzü ayimdaoji, aser Tsüngremi süngjang tangdaktsü. Oba lanur süngjang remayutsüba nung süngjang adangar di. Aya, Konyak nunger, Phom nunger, tesüng matsü, Tsüngrem tenzükba wadang nung, mungin nisung, lenir nisung, tajung adok. Ni parnok nung ka tenüng den shitsü tikor, ajibo jangja jangja meteta liagi. Pungu nunger, Doctor Anjo, tila Doctor Anjo. O Nagaland nung NBCC secretary ta shi nakokodo. Aji sürang, National aser international level nung parnok tenüng meteta lir to, amshir to, tenzükra to, committee balala nung, mapa balala nung. Ajina, salu lenmang nungi, mezüng sanüker sür wagi metsürem ayutsüba nungi sengjang adanger. Aser, Phom lima, Konyak lima nung ya adokba nütsüng nüburtemi, yimsüsürtemi, legislator mapa inyaker ja, minister mapa inyaker ja, government official nütsüng aika lir to. Parnok angudang, angashidang, parnoki ni memetet, ni parnok memetet, saka tibu kanga pelar. Kechiba pelar, aji oba nor na metsüremtsüba. Iba nungji sengjang adanger ta tenük asanger di. O, parnok nem aji angatetdaktsüner ko ya nibo ya. Salu lenmang arogo tilaba nungi, sanüker arogi timtem arogong süda, nenok den Tsüngrem tenzüka Tsüngrem yimli metsü aremba nungdogi, tangbo meyir, oi, salu lenmang arogo ajateta nenok tuluba kümogo to, timba to, nübua rongsen ta tuluba to, tashi temeteta nenok tuluba kümogo to. Mibang mano, obala nur tematong mano, aser obala nungertemia, asen ni remtsüba metsüjang nung süngdong tajung kümer süngjang tajung angudangji, hallelujah, ta Tsüngrem tenüng asangtsü di. Ta, asen ni prokpa metsü meyir süngdong tulu kümer süngjang tajung adang tang, aoksa malitsü ko, yo. Kü dang talangba, kü dang tuluba adang arna ta malitsü ko. Saka ibaji, asen ya agizüktsü, tushitsü, pelatsü, tenük asangtsü. Ni aotsür aordang aji shiner ko ya. Nokingketer Mongjen kaket idakji ibai shia lir. Ni iba kaket züngyong aodang, kanga dang nibo lesson tulu anguogo de. Doctor Clark nungi, Ao limai yimsü bener arur, Christian yimsü tajung bener arur, tesangma melentsük loker liyong arudang, parnok mission nükjidongji, Aor kizüng masü, saka Ao temaket nunga lirtema arung, külemi mungdang südi, külemi mungdang aküm, arogotemja, külemi kasa ama liaruba, Phom, Konyak, ano, Sema, aser Lotha razüka aoba, aser iba sülenji Phom Konyak razüka aoba asenok meta lir. Asenok Aori metsü arem. Iba metsü nungi süngjang adang, Tsüngrem tenzükba nunga sang, alima wadang nunga sang, süngjang tulu danger, tang jangra atemer. Idangji asenok süngmanga meliner ko ya. Pelang liner de, Tsüngrem tushiner, tenüngsangner, o ya obula nur metsü ato ya. Obula nur aremba metsüjang tajung nungi, ya dangerji, ya tabudaktsüla tim nung la hani abudakteja, süra jadeja, metamaja jadeja. Aser asenok ya parnok tenzüksa to. Ajihuda sarbangla parnok ya meper, asenok angutsü masü no, aya, onok tang kechi tia nung lir. Iba ya Aor metsü, Aor prokba, metsüremtsüba nung ya, süngdong meyir süngjang adangranga ya asenok pai. Aone, obula nurden ya taka amteptsüko, medokshiteptsüko ta asütsü to na. Ibaji, nibo ajanga, nibo aitanga tonger di, nibo ajanga angateter ko, aji dang sener di. Saka, ait, Eastern border, mesabang item jenong jagi tajungba adoker. Asenok matoksar to ta haba nungji, temulung jangji, meyuner, saka ya, aseni inyakba süngjang tajung peladi, Tsüngrem tenüng sangdi ta dang südaktsüner ni. Tanabuba süngjangji na, salu lenmang nunger senso tajung koi ka dang mena lir, officer tem asang, ni anir Tsüngrem tenzüker tem asang, asenok ajak ya, pastor chir tem akono, aser pastor semchir tem akono, nenoki bilemdang, nenoki bilemdang, nübu, mesüra bangla nübu, Tsüngrem tenzükba wadang nung aliba sanüker kar dak alaka, timba ka asenok ajak ni asadangogo. Ni asen yimer officer tem, Tsüngrem tenzükertem, koi ka lir, aja asadangogo. Aser prangdang nung, ajakji, sanüker semchir, sanüker chirtem dang adi. Kar dak dang alaka. Ta südang, Tsüngremi tesüngmangtsüka ya tashi moatsür no ta bilemer ko ya. Oba lanur putu ira nung tenzük. Saka 1981 nungi, odani kü tenüng ashiba nema nenoki tamajung tebilem. Anyim nungi theology azünger first graduate ji ni asajaoji. Ta süji ni anir arogo, Ao arogo nung tenzüka de. Aser Ao arogo tembajang nung youth director tesayula aser shilem balala agia tenzükba tangbo ABAM nunga asen lenir teacher Libokba, Reverend Libok, aser tebutsü den alir do. Aser Mrs. Sonalemla oagi Telangana nung missionary inyakar do. Aserbo lanur tajung aikati Aoli arogotem dong aser department balala nung, Nagaland tesem balala nung, ministry balala nung, nenoki mapa tajung inyakar masü no. Ajina oba lanurji bilemdang jo, pastor kodang, Tsüngrem tenzüker asa kodang, parnoki metsü tajung remtsüba agi, tanü asenok sengjang ya dang arni, anoji Tsüngrem dang pelaseta tenüngsang agütsütsü mamadokli. Ano ai mapangbo talangka aor ko saka aremzüka mano. Revival arua do. Ao lima, Naga lima ajak nung revival melak. Tsüngrem tao jagi yok. Lendongbang nung yimti tajung lir do, town tajung, yimti tulu lir do. Saka asen kinük nung aliba salu lenmang aruogo, Tsüngremi tali sakloka Tanela Temeshi meyok ama. Aser salu lenmang arogo nungang Ao lima area aika nungi, aser Chang nunger, Phom nunger, Konyak nunger, yim aika nungi, chitem tema bener, tetsünga ya noko anene asemne lenmang, kene lenmang, jajang arua, salu lenmang arogo nungang ta, tatok angutsü ama, tanga lembu mangutsü ama, bilema. O, Tsüngremi asen arogo meimba koda tuluji. Tanela Temeshi meküploktsü masü no. Tsüngremi mapa tulu inyak masü no. Sayatenya sa sayatenya asen yimdak asen arogo nung jungkai madokdaktsü ama. Ajak tuna Tsüngremi asenok meimerba ja. Tsüngremi asenok dang aochirba ja. Tsüngrem tajung akode. Tsüngrem temeim akode. Tsüngrem yimli bilem akode. Aser pa yaji jungkai adoka asenok dak mapa inyak. O ni ka shidikor, kü taküm nung ajangshiba. Ni Shillong nung azüngdang süti aru. Aser revival tia lung nungji asü, ni tatok meshia do, telaki tejemba nung. Aser idakji sarasadem. Sütep temer külen sarasadem tenzük. Aser sarasadema temenen ajak, ano tiartepertemi, lanua nungi menaba temenen tang tashi nung nai kechi mena lir ajakji, Tsüngrem dang shiang, Tsüngrem dang nangzükang, Tsüngrem dang nangzükang ta asü. Nangzüker, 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 nangzüker ta sarasadema oa, 12 baji dong akode, 1 baji dong akode, 2 baji dong akode. Idang jang tesülen, mangdangeri, na temenen tatok nguogo asa ta counselor temi arua tuna nung anguogo aji. Aka sür temoatsü meshang ta asüji, pulpit nungdo oa teka sangdaker, yimbai sür sa meshiji, nia oa sangdaker meshi. Aji sarasadema talangka lir, ni tanendaki alu, ola koraba, ni tenüng teshir aoji, ola koraba agi, luagi school kilen liasü, idakji anen. Aser ni ajaki alu, aser par kima atongdang, tenla kidangji, ola balaka asü. Kenyongi dang, tsüngkenji balaka. Anoji ni meyiper tarbangdang nung, tesangwa, tesangwatsü tesangwa kadagi, tenla kidangji ya loksür aliba ni angu de, kü tenük yagi. Aser ibaji ngur ni tanendak kidangi madogo, meyiper adogi, tenla kidang ano ni sarasademtsü tenük. Aser ibaji, 3 baji adonger ta. Aser 3 baji, ibaji na, salu lenmang arogo, revival arur anogo, lir sür tukububa aonung asü de. Aser tanenep 3 baji nung jagi bujola, tenem nübuba benjong tenzüktsü sentong yanglur, yimkong kidang candle anana asem sem tokloktsüba, pastor ba announcer lir. Aser 3 baji nung jagi obo yimkong saka sarasademtsü pei kilem nung candle tsüklokra atatsü. Aser idangji nia tenla kidangji sarasademdar. Mangdangertemi osang ashir. Aser iba osang ashibaji, par kidangi tuko, par kidangi tuko, David angur, Musa angur, Abraham angur, Elijah angur, par nembo noklang nokka agütsüogo, parnok nembo milen agütsüogo, parnok nembo pain agütsüogo, parnok nembo ritsang agütsüogo, par nem laishiba agütsüogo ta ashir. Tesüngmangtsüka to. Aser iba sülenji procession ao tenzük anepdang, tenzük agi sangwa kümer atodang, telakimba tejemba ki lenji atongdang, sanüker kola osangbai, ai, tai moktsüba ka moktsü. Ai, yashi ya kenü kari koturu tasen bener arua lir mali ta asüngdang, shinga ola madok. Anungji pai shi, shinga bener maru sarbang, tanep nungi asen yimlunga koturu ana yimzür ja, ado shir kilem nunga kabo atema ta sa, ni tenüngja mako. Kilem nunga atema ta, kü dena ibo mangua, saka pai aji asha. Aser yamaji asenok pelateba, Tsüngrem tanelai semdangba nung asenok temoatsü mungu kama, tamatong mano ta shinerba ko. Tsüngrem tenüng asangtsü aika lirogo. Aser itemji mama toki asenoki Tsüngrem tenüng sangarbang, ibaji asenok azüka arutsü. Ariteba dang, ya ta shiang Tsüngremi moatsütsüogo. O, yimti nung tesüngmangtsüka asenok ali tajung temoa aliba lima, yimti moatsü, tzü mopung temerük tajung, yimtsüng tajung moatsü kar. Item temoatsü, item maongka, aserbo officertem paikai, takartem paikai, nütsüng nübur paikai, tashi temetertem paikai, telaki sanga menakar ya ano yimdongdak aika jajadargo. Item ajak ya Tsüngremi maongka agütsüba temoatsü masü no. Anungji, o nibo na, iba maongkatemji süktang yonga aodang, aya, nia, salu lenmang nunger senso ka ta südaktsüba yong ni Tsüngrem tenüng asanga, aser iba nungji ni tejak tenteter aser ne madanga lia ta nibo Tsüngrem dang ashir de, nenok ya koda. Hallelujah. Tsüngremi asenok yamaji meimer to ajunger to. Anungji ni tatem leni arudir, oka shidi. Kechi dang tashi moaja lir, noklang ka nung, küm noklang ka tsüngda nungji kechi temoatsüsa anok na moaja lir, iba temoatsüji na ketdangsa, timi züsünang amshiang ta shiba. Aji masü nungbo samatsü, kechiyong ai, ni laishiba tokong ka sayudi, shidi. Idaki Lipok tapu, ania bilemerji, joko talang bendar, saka ano ni ya shinra, Lipok tapu 2 nung nai, Tsüngrem o yamai lir ni züngde. Kodang Kibubai anüng ali yanglu, alima nung süngdong lidong maliasü. Aser süngo liu ano memeyi. Kechiaser Kibubai alima nung ano tsünglu marudaktsü. Aser alijak züsentsü meimchir kata maliasü. Saka tsüsü alima nungi tua alima nung tsünglu aludaktsü. Aser iba sülenjang Tsüngremi meimchir yanglu. Anungji term ka nungbo, point ka nung agibo shidi sarbang. Asenok meimchir Tsüngremi alima nung yanglubaji na, ketdangsütsü atema, aser züsentsü atema yangluba lir. Kechiba alima tasüngmangtsü junga Tsüngremi yanglu, saka idakji ano kecha memeyi, süngdong lidong madok, aser süngjang lijang madang. Kechiaser Tsüngremi tzü meyoki liasü. Kechiba meyok, kechiaser iba züsentetbaji, iba nung ya adokbaji züsener, anebalur ketdangsür maliasü. Na, iyongji pai tsünglu meyoki ata. Iba sülenjang nisung kodang yanglu, iba sülenjang arem meyitet, süngjang adang. Aser ibaji anebalutsü atema Tsüngremi nisung meimchir nem agütsü. Asenok nem temoatsü aika agütsüogo. Aser iba temoatsüji asenoki yamaji ketdang mesüteterbang, mazükteterbang, mamshiteterbang, samatsü, samatsü. Anungji temoatsü mesamatsü sa asenoki shitak inyakdi, shitak ketdang südi. Ne nem kibong moaja lir, na iba kibongji jungjunga manage mesütetra, you will lose it definitely. Ne nem jabaso jalatem moaja lir asenok nem. Saka if we cannot manage our children, we will lose them. You are a rich man. Senai ka moaja lir. But if you cannot manage your money, it will fly away from you. Anungji, we should try to learn how to manage whatever God had given to us. Ibaji aja, asenok nung küm 100 tsüngda nung temoatsü pai kaji agütsüba ni zünga shidar jina, ano mazüngba kojang lika lirko. Item temoatsüji tali double asütsü atemaji, asenoki ibaji manage asütsüla. Yimten tajung agütsü lir, yimten tajungji nenoki shitak ketdangsa azüoka manidra yimtenji samatsüogo Tsüngremi aji ashir nung. Arogo tajung moaja lir, arogo tajung, iba arogoji timi mazüktet, masü manitet lir bangla samatsü ta ashirba oja. Asenok nung moatsüba temoatsü tajungtemji asenoki aji manage mesütetra bang asenok dang nungi ibaji pela aotsü. Anungji na, itemji kümzüktsü atema Yisu dak rangloktsü. Ibri 12 nung tokong 2 nung ashiba mato. Yisuji dang asenok asoshi tetenzük tatembang makaba Tsüngrem. Aser pa dak rangloker asen dak dang aliba tasemtepba nung asenoki asemtepdi ta ashiba. Pa dak rangloker asenoki odi. Looking unto Jesus, English nungji. Yisu dak rangloker asenoki odi. Kechi nung rangloktsü, tanguba nung masü odi. Tanabuba Korinti tapu 5 nungdo, tekong 7 nung arbang ajo. Adakji shia lir. Tanguba nung masü saka tamang agi onok jajar. Anungji asen yimertemi, temoatsütemji teti tali double sa, multiply sa agitettsü atema, amshitettsü atema na, asenokbo arung, Yisu dak ranglokti, aser tanguba agi masü saka tamang agi asenoki jajadi. Aji sürabang, ano tang 100 dak nungi tali temoatsü tuluba timba asenoki angutsü ta. Mapang talangka aorji aritepa ni ibaji points rangben agi dang ashira nenoki rasa agitsü mepishir. Tsüngremi pa o angashirtem ajak moajang. Amen. Kanga dang pelar, tenüngsang nung ranglok tasen ta asüba nung ya jemdaker külen, Laishiba tarok den külemi, ano asen limai Khrista yimsü aruba, revival aruba, item ajakji nüklai arudakja, asenok den item telemsaba balala agütsüdang, Tsüngrem tenüng kanga dang sangogo, kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm aser ner kibong moajang, asen yimer nübur asoshi ano Tsüngremi na anema aliba, arishi maneni moajang ni ta, asen yimer nüburtem ajaki na asoshi sarasademtsür. Asenoki tatembang arur asünungji, asenok ajak tanela nung saksalema asenoki ken atentsü, Ali Ajungai Memetet Tashi ta, centenary ken number nung agüja lir 7, iba ya asenok ajaki noktaker külen, Ali Ajungai Memetet Tashi ta asüba ya atentsü, lapokra külemi noktakdi. Tsüngrem temba ya lishidi, ya lima memetet, pa temeim tulu indang, ne agütsü. Sentong ajak haitia junga, Tsüngremi lenania tendaktsü nung, ya, Mongsenyimti arogo nung inaka asünungji, haitia junga ji minok nungbo, parnok yimepelatsü ya, ta ji sentong ajak haitia junga Tsüngremi tembangdaktsü nung, Tsüngrem nem kanga dang asenoki ano maneni tenüngsang agütsüdi. Kü dang ya parnoki tao nung ya nalur jatra lapok jaliang. Aser salema ta asübaji salem osang ji nai teshi mano. Ano advisor ba ya salem osang ashitsüba lir. Ano arogo nunga ya salem osang ashitsüba lir ta asüji. Salem ji ner yimeri mebenba lir naibo teshi mano ta asüba agi. Salem ta mashia wa do. Asünga agi, parnoki asenok den tajungtiba nung shilem agitsü ta yimlar, anungji asüng, ano ozü arogo nung dang masü saka ano arogo balala nung agi, aser ano nüburtem nem temulung nema, inoktsüba nüburtem koika yisa shilem agitsüba lir, maneni dang asenoki ano asüng sentong ana asoshia sarasadema ta tsüdema, ibaji asenok den mepishir, Tsüngremi haitia junga dang lenania aruba asoshi, tatem nung asenok ajak mokrema tenüngsang agüja sarasadema ata lidang, Watsü Ainla Ao, Associate Pastor Christian Education, Yimyu Baptist Arogo, ex-Associate Pastor Women, Salelomang Baptist Arogo, la nem tatem küma sarasademtsü asoshi. Atemba tenüng nung, Salelomang Baptist Arogo, Centenary Bongers ajak dangi, Yimyu Baptist Arogo, aser ni aser ozü kibong nung ya, salem lemsateper, sarasademdi. Ozü dang teti dang aochi aliba Oba Tsüngrem, ne temeim, ne yimli bilem, taochi. Aser taküm sempettem balala asoshi, Oba, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, iba sentong anguba anogo nungi sarasadema yongya aliba ama, asangsang nung tao nungi tenzüka iba sentong nai lenania arudaki, Oba onoki ne tenüng asanger. Tao nung mezüngbuba sentong, takok nung ne tsüngdang sarasadema tenzükba ama, sentong ajak nung nai tesüngmangtsü ne tatemba meteta agitetba asoshi Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür, ne tenzüker, ne o jembir ajanga, iba Salelomang Arogo aser yimti, küm 100 kechi koma ne sentong tajung nung aniba, aser küm 100 tsüngda nung Tsüngrem ne sayatenya revival milaka agi semdangba, aser arogo nungi oa agi ne osang prokba indang kulitem shia. Kibuba, item o ajanga onok taküm mulungjang, Kibuba ajungketa ne tenüng asanger. Aser yamaji Kibuba iba küm 100 sülen, ano tali tekümdangba nung, nükla tasen nung, ranglok tasen nung liyonga aotsü, onok ajak nem Kibuba tashi tasen tangatetba ano nai tali moajang. Kibuba, iba temoatsütem bener onoki iba ki toktsüdang, ano anünga kaba asüng anogo sentong tulu ana asema kiyonga aotang, shilem agirtem ajak nai tamaba nung ajungketa moajang. Ano yamaji oli aruli ta senzürtem, asüng ano koi naka jaka balala nungi arutsüba lir. Tao nunga ano iba sentong temer miba aotsü lir. Memetetba lendong timtem ajunga nungi nai soda kümzüka ama, Kibuba nai ajungba nai meimba onoki teti talidang ano asangdanga, ne temeim meteta alitsü ano nai iba sentong tenzüker matem tashi nai lenania moajang. Oba ne temoatsütem balala agir onok iba ki toktsüdang, ne tatemba aser Yisu Khrista taochi tulu aser Tanela Temeshi tatemba onok ajak den liang ni ta tenüngsang agüja sarasademer Oba nai koda mulung yamaji dang sang. Amen.